mai aprezenta hela dezeñu ne'e ba prezidente i señór prezidente konkorda, kontente, haree dezeñu ne'e iha, prezidente rasik husu para obra ne'e bele hahú ona, ninia konstrusaun sira ne'e bele hahú daudaun ona hodi hein bainhira Estadu ne'e toma. Bainhira mak konstrusaun? Konstrusaun ba jardín ne'e, agora daudaun ne'e komesa, ita hahú daudaun ona parte iha Habibi nian ba rohan ne'ebá. Mas ohin prezidente husu para iha fatin atu tau estátua ne'e maka prezidente para atu hahú ninia konstrusaun. Responsabiliza husi kompañia? Eh? Responsabiliza. Foi. Ne'ebé depois maka foi maka hahú dezeñu, depois dezeñu telhadu. Ohin ami aprezenta de'it ninia konseitu, ninia 3D. Mas depois, kuandu prezidente konkorda ona, ami bá halo ninia detalladu para bele halo implementasaun. Ne'e kuandu bá to'o detalladu, mak ha'u bele hatene nia orsamentu. Ya. Lafaek ne'e sei tama. Estátua Lafaek ne'e, ne'e mai husi Portugal. Husi Portugal, mas halo ne'e, halo iha Xina. Ne'e parese fulan oin to'o ne'e. To'o ne'e depois maka ai mutu sei bá haree. Nia fatin ne'e tau. Iha loos rotunda ida iha ne'ebá, imi bá karik iha rotunda atu sa'e ba prezidénsia, prezidente nian ne'e. Iha rotunda ne'e, sei tau ne'e. Prezidente mós ko'alia ho Exelénsia Primeiru-Ministru mós konkorda para atu tau estátua ne'e iha ne'ebá. Signifika uma sira iha área tasi-ibun, tasi-ibun sira-ne'e restaurante sira tenke sai. Uma? Sin. Ne'e pergunta nia ida. Ohin ha'u mós aprezenta ba señór prezidente, dehan katak se prezidente ne'e governu nia planu, se prezidente mós konkorda, i prezidente dehan ha'u konkorda tebetebes, inklui ha'u-nia uma mós, se governu iha planu ba sobu, sobu, la presiza fó indemnizasaun. Ne'ebé, ha'u mós parte aproveita oportunidade ne'e, aviza hela mós ba maluk sira iha parte tasi-ibun ne'ebá. Ita sei halo, ita depois de sei alista la'ós sobu de'it, maibé prepara mós sira ne'ebé halo negosiante, ita sei prepara kondisaun ne'ebé di'ak liu. Sira depois de konstrusaun tiha hotu, sira bele tama fila fali ba utiliza fali fatin sira-ne'e para hodi nafatin kontinua sira-nia negosiasaun, mas imi hotu hatene katak ita agora tama ona ba iha membru ASEAN, i tuir planu katak iha tinan hira mai ita sei sai mós uma-na'in ba iha Cimeira ASEAN nian. Entaun, presiza hahú hadi'a ita-nia infraestruturas, ne'e ka lae? Ne'ebé ha'u hanoin katak ita hotu-hotu mesak timoroan, ita hotu-hotu kontente, ita hotu orgullu kuandu ema mai ita-nia rain, ema sente kontente ho ita-nia konstrusaun, ita-nia infraestruturas, ita-nia sidade laran. Ne'ebé husu para ita hotu-hotu atu koopera ho ita-nia Estadu. Fó oportunidade, fó tempu, husu oportunidade lae, fó tempu para governu bele halo infraestruturas. Hadi'a tiha hotu, depois maka ita sira bele tama fila fali ba hahú sira-nia negosiasaun. Sin, Ministru. Kompensasaun ba iha. Komesa ho lansamentu ba iha estrada rurál sira tanba ita haree munisípiu balu estrada grave, no? Kompensasaun ba iha alargamentu estrada husi Becora to'o Dili, Ministru. Ne'e tanba liga ba ha'u responde depois, ita. Ita la ita bate ne'e, tasi tiha fó vale, kompensasaun iha parte ba ne'ebé, Becora. Becora ba to'o. Prontu. balu uluk sira-nian ne'e, ita selu balu, balu ha'u foin mak asina, tanba buat ne'e. Depois de ha'u foti nia data sira-ne'e hotu, tenke halo fali cross check ho sira, ho uma-na'in sira, bainhira sira konkorda hotu ona, depois mak ita halo prosesu ka lae. Ne'ebé balu uluk sira konkorda ne'e sira daudaun ona, balu maka ita sei hahú prosesu, sei hamos asina lubuk ida para komesa atu hahú prosesu pagamentu. Totál vítima? Totál vítima ne'e maka ha'u ladún lembra hira, tanba balu kios, balu moru de'it, balu ida-ne'e de'it, be ha'u la hatene hira. Ohin ha'u hatene ema tuir karik, ha'u lori iha lista ne'e, mas prontu. Ita barbarak loos, ne'e? Sin, ministru, kona-ba lansamentu ba estrada rurál sira-ne'e, oinsá tanba ita haree estrada rurál munisípiu balu grave, no tinan oin munisípiu balu mós sei tama ba iha eleisaun munisipál. Presiza mós kria infraestrutura bázika. Sin, ida-ne'e ha'u mós vota Timor laran tomak, iha parte balu grave tebetebes. Mas, imi hotu akompaña, ha'u sempre ko'alia iha média, katak em princípio, ita hotu-hotu hakarak buat ne'e lalais. Ita sukat ho ita-nia kapasidade setór privadu, sukat mós ho ita-nia kapasidade traballadores, sukat mós ho orsamentu Estadu ninian, ita labele hanoin atu halo buat hotu iha tinan ida, buat hotu atu Timor laran hotu kedan, ou tinan rua nian atu hotu kedan. Faze por faze, mas foin daudaun ne'e, ita sei, tinan ida-ne'e ita iha ona prosesu aprovizionamentu kuaze 174 projetus ne'ebé sei lansa tan. Tinan kotuk lansa lubuk ida ona, ne'ebé konstrusaun la'o ona. Tinan ne'e 174 projetus ne'ebé maka iha prosesu aprovizionamentu ba estrada rurál nian. Ha'u espera katak iha tempu fulan daruak nian mai bele ona asina kontratu. La'ós de'it estrada, no mós eletrisidade, 163 ou 83, mais ou menos, iha ona konkursu para bele asina kontratu iha fulan ida rua mai ba aldeia, 163 ou 183 aldeias, iha prosesu konkursu nian, aprovizionamentu nian. Sin, ministru mensiona katak sei lansa tan iha munisípiu. Karik ministru bele mensiona munisípiu ida ne'ebé mak sei lansa tan? Prontu, aban, sábadu, Urbana Ainaro ninian, depois iha Aileu, depois mai Viqueque, ne'ebé maka dokumentus prontu ona. Dokumentus Palos, Liquiçá, Same, ho Manufahi, ho Suai. Agora, iha tempu badak mós, ohin ha'u rona informasaun SENA katak iha parte Letefoho ba Atsabe ba Lolotoe nian kuaze konklui ona. Semana oin parese ke lori ona ba CAFI aprova ona, entaun ita bele hahú ona ninia kontratu. Mas depois iha tan Lolotoe ba, to'o iha Durba, Durba mai mós ba Tambo Bonaru, ne'e mós iha faze finál ona prosesu aprovizionamentu ninian. Ne'e ba estrada nasionál. Ne'e ita espera katak tempu badak ita bele lansa. I tuir planu Ministériu Obras Públikas ninia planu ba tinan lima ninian infraestrutura ne'e, ita halo esforsu tomak ho ministériu sira relevantes para kontratu hotu bele asina iha tinan ida-ne'e nia laran. 6, para 27, 28, ne'e ita fó tempu para ita-nia setór privadu sira bele finaliza sira-nia obra. Tanba ho limitasaun setór privadu, ita atu hasai tan, hasai tan, mas depois sira kaer barak liu, sira depois soe hela, la iha kualidade ne'e ka lae. Ne'ebé ita hasai, entaun mós ita bele kontrola. No mós la'ós sira de'it, ita-nia tékniku sira iha Obras Públikas mós ladún barak. Ne'ebé ita tenta para ita fó, mas ita tenke bá kontrola para hodi nafatin monitorizasaun ninia kualidade. Ne'ebé ha'u hanoin ba 2027, 8, ne'ebé urjente, emerjénsia, ita bele halo, mas lae, tuir planu ba tinan lima ne'e nian ne'e, espera bele asina hotu ona iha tinan ida-ne'e nia laran. Kestaun oinsá ho prosesu reabilitasaun estrada husi Lautém ba Iliomar? Prosesu reabilitasaun estrada husi Lautém ba iha postu Iliomar. Oh, ne'e ha'u orienta loos balu. Prontu, prosesu ne'e la'o hela. Ne'ebé ohin ha'u la temi, mas prosesu ne'e hotu tama iha programa tinan lima ne'e nian. Ha'u espera iha tinan ida ne'e nia laran ne'e ita bele asina kontratu. Inklui mós ba Mihara ne'e nian. Ne'e hotu ho Urbana iha Laras. Ita haree liga ho estrada rurál, ita haree kompañia Sunrise ho inisiativa hanesan troka estrada husi governu konsidera mós kompañia ne'e atu kontratu. Ha'u hatene, iha uluk, iha tinan hira ba kotuk, sira loke hela, loke hela, mas la'ós dehan sira halo ho inisiativa rasik, be halo de'it, halo de'it, ne'e ka lae. Ita halo ne'e, ita halo, ita haree lai, halo estudu, haree estrada ne'e benefísiu ka lae. Se lae, ita hanesan bá buka projetu. Sira mak halo planu. Depois, halo tiha hotu benefísiu saida. Ne'ebé, hirak ne'e hotu, iha lubuk ida la'ós nian de'it, lubuk ida, horibainhira, iha kuaze 100 e tal projetus, mas ha'u bele aprova de'it, la to'o aprova de'it balu, balu la aprova tanba la nesesáriu para atu aprova. Só para gasta osan, ne'e ka lae. Depois, halo estraga de'it ita-nia ambiente, foho sira-ne'e hotu. Depois, mai tiha foho sira udan uitoan, lori tun mai, tama fali mota, mota lori tama fali ba, valeta sira-ne'e hotu entupidu, kintu tantu. Ita loroloron suru, gasta osan barak, hodi suru de'it rai-henek. Ne'e ka lae. Ne'ebé husu, ha'u obrigadu ba ita-boot nia pergunta, ha'u alerta hotu. La iha ida atu bá suru tun suru sa'e konforme sira-nia hakarak. Husi governu halo, halo ho nia planu, halo ho vizaun ida didi'ak para buat ne'e halo, aban-bainrua buat ne'e bele iha benefísiu ba povu. La'ós halo tun ida halo ne'e nian de'it, ne'e la'ós, ne'e ka lae. Ne'ebé, ha'u rona balu sira balu halo mós. Ida ne'ebé la tama iha ha'u-nia planu, ou ida ne'ebé ha'u haree la iha benefísiu, ne'e sei la aprova. Antes ne'e, governu iha hanoin atu taka IP no EP sira. Kan kondisaun EDTL no EDTL ne'ebé mak atu tele iha. Ida-ne'e, depois mai mak husu ba nivel ministru seluk, husu ba sira seluk, ha'u la iha. Urusan ho ida EP, IP. Sin, ohin ministru mós mensiona katak eletrisidade iha tinan ida karik, iha tinan ida-ne'e eletrisidade ida ne'ebé parte munisípiu. Haree, ne'e mantutu karik, ko'alia la hotu nai. Ya, kuaze Timor laran tomak, aldeias ne'e, iha nivel de suku kuaze hotu ona, ne'e ka lae? Nivel de suku hotu ona, tinan 2025 ne'e três, se ha'u la sala. Aldeias mak seidauk finaliza i prosesu ne'e ohin ha'u temi ona, iha ona konkursu, espera katak fulan daruak ne'e bele asina kontratu ba. Ne'e ka? Ministru, iha Dili ne'e, eletrisidade sabe, sempre mate ne'e tanba saida? Perguntas ne'e kapás. Nia kuandu buat ida se fiu ne'e mak ema sobu hadi'a estrada, muda buat sira-ne'e mak fiu ne'e la soke, ita la presiza mate, ne'e ka lae. Mas tanba buat ita kaer ba, nia mak soke fali ita. Entaun tenke hamate tiha lai, muda tiha lai ba, depois mak ita hadi'a estrada ka lae. Se lae ita book ba, nia mós book fali ita ne'e, mak ita lae, ita hamate tiha lai. Ita book ne'e, nia la mate ida, mas nia book ita, ne'e ita bá liu. Ne'ebé, hamate tiha. Ha'u hatene, ha'u promete katak depois de marsu, abríl, kuandu imi hotu haree hela, ita halo hela infraestruturas ba underground, fiu sira tun ba okos. Kuandu finaliza hotu ona, ho subestasaun iha Comoro finaliza ona, tuir téknika dehan marsu, abríl, bele ona funsiona, karik la iha problemas, la iha impedimentu ruma. Bele finaliza ona, ha'u bele garante katak mate ne'e kuandu ita mak hakarak hamate. Se ita la hamate, ahi sira mate. Jadi, nia parte Becora, husi ne'e nian ba to'o Becora ne'e sei la mate. Maibé, ita mós iha planu, aproveita mós hatete ba públiku, husi Akariru-Huni nian mai to'o iha Ministériu Obras Públikas nia oin, tun mai to'o Katedrál, fila sa'e fali ba Lidi, ba to'o tun fali ba Kuluhu, ba Tisik Fatuhada, Fatuhada tun to'o nia Rotunda Nicolau Lobato, ne'e mós ita sei hatún hotu fio ba iha Raiokos. Se hirak ne'e ita bele finaliza hotu, ita bele garantia Dili laran ne'e, ita dehan la 100%, mas 99% ahi sira mate. Entaun, loron ha'u komprende, públiku sempre kestiona ahi mate, ahi mate, mas prontu, ahi mate ne'e la'ós problemas polítika, ne'e problema tékniku. Ita tenke buka nia problema sé ne'ebé para ita rezolve. I agora daudaun ita rezolve faze por faze. Faze primeiru mak ita hahú ona husi parte Habibi nian sa'e ba to'o iha Becora ne'e ita hahú. Tarde uitoan, tarde uitoan, tanba imi hotu akompaña, tanba presiza muda uma, buat sira-ne'e hotu. Selu balu konkorda, balu la konkorda, ne'e mak han tempu uitoan, mas em princípio hotu-hotu konkorda, kontente. Ha'u louva tebetebes ba ita-nia povu sira iha dalan ninin, sira fuan boot tebetebes, ba sira ne'ebé koopera di'ak, ha'u fiar katak iha loron ida sira sente hanesan sira mós parte ida, erói ida ba iha dezenvolvimentu infraestrutura sira-ne'e. Ne'ebé sira-nia kontribuisaun, ha'u fiar katak ita-nia rai Timor-Leste ne'e sei ba oin. Ne'e ka? Obrigadu barak. Obrigadu. Ba imi hotu-hotu nian.